Apa? Peue neupeugah? Nyoe adalah saboh kupi nyang gohlom pernah kujieb, jeuneh jih peue nan, meunurot peugah droe. TST Nanggroe. TST Nanggroe. TST Nanggroe meunan kujieb putih lagèe boh manok nyang ka lheueh meujawa meunan, nah. Lagèe kupi wéng. Ah, lagèe kupi wéng. Boh manok wéng. Lagèe boh manok wéng. Mangat, karena nyang paling menarik lôn, uroe malam nyoe lôn supir keudroe ku neujak u Langsa dari Banda Aceh. Neupeugah neujieb nyoe supaya geutanyoe Bèk teungeut. Beuteugleng aneuk mata. Beuteugleng aneuk mata, bukan beuteugleng aneuk mata hana jitapék lé kan? Ah, cerita jih beuteugleng aneuk mata, lagèe meutumpang aneuk kèh dari Banda Aceh sampoe u Langsa, wujud ubah dengan bantuan kupi nyang ka lheueh neupeugah droeneuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan pertolongan Allah. Jadi kan? Berkat laju kupi nyoe. TST Nanggroe nyoe. Deungon tajieb, insya Allah, meunyoe untuk tamé moto malam, sampai trok tujuan, han teungeut teuh. Deungon catatan, sigohlom tajieb, takheun bismillah, seulaweuet bèk tuwoe lhèe goe, dan talakèe doa, beu bèk teungeut, beu ék teumé moto sampai u teumpat tujuan. Nyan insya Allah. Jadi nyang ka neujieb nyan, nyan keuh faedah. Mungkin meunyoe na syedara-syedara tanyoe nyang laén na reuncana cit geuneuk jak dalam peurjalanan jiôh teungoh malam, mangat meurasa leubeh nyaman, teutrang mata, hana rasa teungeut, hana rasa leulah, neujak bak kupi Nanggroe lé, neupeusan TST Nanggroe saboh. Ha, neurasakan khasiatnya, insya Allah. Karena di dalam jih hana boh manok, tapi lagèe boh manok tueng, ya, nyang payah tahu lagi. Dan mamèh hana phet, biasa jih kupi phet aja, ya. Mamèh, benar-benar mamèh, luar biasa. Ha, ya. Gèt apa? Teungku Imum hana woe lé nyoe hak na. Aduh, peusabe pu ngon aneuk muda. Singoh droeneuh, Imum nyang teuboh. Kon masalah lôn peusabe pu ngon aneuk muda, ilôn lôn jak keunoe na tujuan supaya aneuk muda nyoe bèk jipeubuet macam-macam. Dak jaga awak kamoe. Geutanyoe ureueng tuha inoe tahan awak nyoe peue nyang peubuet. Gara-gara na droeneuh. Nyang kutakot, nyang kamoe takot. Gara-gara droeneuh neuarahkan, igob meutingak geutan. Droeneuh pula nyang arahkan. Nyang taarahkan buet gèt jeuet. Lagèe contoh tanyoe, jeuet meukawen dua, meunyoe tinggai agam, kon meudua, meusti jeuet meukawen, asai na keumampuan dan beuadé. Droeneuh kiban? Dan lôn nyang kon teumakot lôn meukawen dua. Droeneuh teumakot ngon awak inong. Ah, péng beh hana. Meunyoe lôn kon takot. Kon takot keu awak inong. Tapi, ya, ku keu awak inong. Istilah jih meunyoe lagèe ureueng nyoe peugah, na ureueng, saya nggak berani. Bukan dalam artian laki-laki takut istri. Tapi geutanyoe tameukawen dua nyan, apalagi aneuk ka rayeuk, tajaga. Bèk keudang hai keudroe mantong keu aneuk tapiké cit. Pasti aneuk keucewa, tapeukeucewa ma jih. Jadi kan, peue keudè na itôb malam nyoe? Keudè insya Allah inoe ka jeuet buka lom lagèe biasa. Nyan pak pandai peraturan lôn deungon. Di lôn ka abéh lôn pantau, palaén dibuka sampai beungoh. Meunyoe lôn cit dari awai na teutôb-tôb bak kupi nanggroe pakon. Hana binté. Keudè hana binté, kiban taneuk tôb. Bèk pintoe meubinté dah. Meubinté dah, ka keuh. Lagèe keudè Abu Nawa. Jadi soe na nyang reuncana hawa kupi teungoh malam, jeuet geulangkah keunoe. Jeuet geulangkah bak kupi nanggroe. Ha. Good. Hana jiôh ngon simpang Surabaya. Ha. Bak putaran pertama. Ah, iya. Putaran pertama di samping Wong Solo. Samping Wong Solo. Iya. Good. Nya, dua anda sabe-sabe tuha. Ya. Tuha gobnyan. Gobnyan kon tuha lahé. Gobnyan kon tuha, tui. Tui. Lôn meukawen keu phon. Peurumoh lôn dara banda. Meunyoe keu gaya, tiep uroe masa peutimang aksi. Lian? Lôn meukawen keu dua. Peurumoh lôn awak mata. Cukup tacarong bagi pantun. Hana pantun lagi. Hana beres ureueng tuha. Koh, ha? Hana koh lé mo. Ka beres di hon nyan. Oh, göt. Neubiyeu treun jép ié lé. Dan neuh teuh jép ié ka sidroe. Ka lagèe nyan Teungku Imum lôn na lakèe idin lé. Ka sama-sama lôn, lôn tuan lakèe idin cit. Teuma lôn peuingat bahwa nyoe bak Sultan. Jaga adoe inoe bèk ipeugah macam-macam. Inoe insya Allah aman. Göt lagèe nyan Teungku Imum. Göt.